Seán ar rudaí atá ag teastalhaid. Rós nó blá bán, scían dhéir. Ceire bhuideal beag falla. Ceire dathúchan bí difriúil. Isce. Níos túisce. Churmuid bláthanna bána isteach an glúine le huisce agus le dathúchan bí difriúil I ngach ceann. Ach an tuirgnamh seo, tá mbeidh iarraidh tosbaintíomh céchaí le haghaidh seo a chuirt céim amháin eile ar aghaidh. An chéadrad, beart gas an bhlátha I dhearr isteach ina chéad físa ar a ad. Tá sé seo beag an casta agus tastín scín na dhéir. Mar sin, bear chuid fiú ar ghine fásta a seo dhéanamh chuid. Nis, fád I chéad bhuideal agus dúirt buideal dathúchan bí difriúil isteach an ngach ceann acu, as chud méid chéanna isce isteach iontu. Dúsad mise waine, buí, dearug agus gorum. Agus go cuarmach chur píosa de ghas geartha an rós isteach an ngach buideal, mar seo. Nis din cinnte nach mrisin an gas agus go sín se go maith isteach sa leacht. Agus an sin, chuid go látaíomh ar feadh coppla údach leig nó thar fiúháin. Seo cín ar ina mise inné. Tá mai ceappa go dánach se seo le mháid. Tíor mai dia, go dtí chéad eile, bíad a Eolaí.